Yes. Guys, hari ini kita mancing nege guys ya, sama saya. Oke, mantap. Kita mancing nege, siapa tahu ada hasilnya. Oke, karena ikannya lumayan banyak sih guys ya. Ya kayaknya di casting nggak mau, coba kita nege aja. Umpannya cacing guys ya. Oke, tonton terus videonya, jangan lewati. Selanjutnya. Aku di pinggir kayu tuh Jess nih. Sanu ngisi. Angkat lagi. Ah, pinggir kayu dong. Dekat tengah sayur tuh. Tuh. Yo. Lah, lah, lah. Lah, lempar lah. Jangan situ, pinggir lagi, pinggir lagi. Pinggir kayu tuh lah. Yo. Ah. Kan R bukan. Temen R. Lock tuh R. Stand. So. Aduh, ikan apa guys? Ikan apa guys? Wow, cantik. Oke, oke. Cakep. Kita lihat keseruannya guys ya. Kita ajak mancing. Santai ya? Santai. Oke, terkang kedua guys ya. Oke, mantap.
lagi guys, Putih dapat budak nih. ikan gabus guys ya. Oke, lagi guys, Putih dapat budak nih. ikan gabus guys ya. Oke, sini ang Ben. Anjay, anjay, anjay. Tato guys. Kebanjir. Jalannya tuh. Lewat tengah lewat nggak ya? Sila pasal sila sila sila. kita hadirkan untuk mancing hari ini guys ya. Hasilnya hari ini. Ini masih hasil mancing tege guys ya. Angkat. Angkat. Wih deh. Oke nggak guys? Ini bukan casting guys. Ini nege guys ya. Ini anaknya. Wow. Mantul lah.